Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you. Namaste, ni hao. Hallelujah. Noa e muri. Assalamu alaikum. Ni sa bula vinaka and a warm welcome to you, our viewers, this wonderful Friday morning to our Miracles to Happen program, aired live from Monday through to Friday, 11 through to midday. From wherever you are tuned in this wonderful morning, be it the comfort of your home, in the offices, in the towns, in the cities, in the villages, whether it's up in the mountains or down by the coastline. For those that are in the prisons, those who are tuning in, we welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Most especially for those who are tuned in from the hospitals, in your sick bed, your hope in this program, your hope in the prayers that will heal you. We warmly welcome you too in Jesus' name. We do not forget our brothers and sisters who are tuned in from abroad, in the UK, Scotland, England, Germany, in the United States of America, not forgetting the islands of Hawaii. Hallelujah. Here in the Pacific, New Zealand, Australia, in Brisbane, Gold Coast, Sydney, and our islands here in the Pacific, Tonga, Samoa, Vanuatu. For those of you who are viewing this program live and those who will be watching it later, from the studio here, we warmly welcome you in Jesus' name. We thank you for a program such as this. Miracles do happen. And we acknowledge the director, the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and Mr. Stanley Simpson. Not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, in the design, in the approval, that this program can reach right into the living rooms, right wherever you are sitting and you are watching us from. It is a program that knows no bounds. It is a program that reaches out to the lost, a program that reaches out to those who are in need, those who have prayer requests, the needs and the wants. And we thank the Lord that this platform reaches out to you, even for those who are non-believers. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we warmly welcome you to our Miracles Do Happen this wonderful morning. In studio with me, I have two of my fellow colleagues, fellow senior pastors, Senior Pastor Setereki Namoloilagi, all the way from the Western Division in Lautoka. Welcome to the show in Jesus' name. And also, Senior Pastor Navitalai Saulo, all the way from Sigatoka. Hallelujah. Here to assist me hear your prayers, to assist me with the praying over the prayer requests. And as with our program this morning, we will start with the praying over our vanua, the 14 provinces, the three confederacies, from the high ups in the mountain, the valleys, right down to the sea, ecosystems, whatever is above and whatever is below, to the government of the day, the government that is currently looking after the nation. Hallelujah. And not forgetting the church, the church of our nation, the different denominations with their individual leadership, their areas of operation, and their congregation. We ask you all, our viewers, that as we pray in the studio, in this first prayer round, we ask you to also join us. Wherever you're sitting in from, join us this wonderful morning as I ask Senior Pastor Setereki to lead us in our prayers this morning. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Sa cabori vei kemuni Jiova na Kalou na vanua o Viti, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Turaga, na yasana e 14 saka, Turaga, Cakaudrove, Obua vata kei Macuata, noqu Kalou. Sa na vakaturaga saka o Lau, sa na vakaturaga o Kadavu, sa na vakaturaga o Lomaiviti, na noqu Kalou. Tamaqu, na sa na vakaturaga o Naitasiri, o Tailevu, o Rewa, Turaga, o Ra, o Ba, na noqu Kalou. Nadroga kei Navosana noqu Kalou, o Serua vata kei Namosi Turaga. Vaka kina o Rotuma, o Rabi kei Kiwa Turaga. Sa biu ki na qeteqete ni ligamuni Jiova na noqu Kalou. Turaga ni qai ubi keimami vata na nomuni dra savasava. Ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na noqu Kalou. Na matanitu Turaga. O Kubuna, o Tovata, vata kei Burebasaga noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na noqu Kalou. Na tikina Turaga, e 195 saka Turaga. Ubi na dra ni Lami, ni Gone Turaga, o Jisu Karisito. 1193 na veikorokoro taucoko sara. Tamaqu na 300 Turaga, na veiyanuyanu noqu Kalou. Sa ubi na nomuni dra Jisu Karisito. Ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na kena cakau. Vinaka vakalevu Jiova na kena ulunivanua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na kena buca Turaga ena mataka ni siga edaidai. Na kena iqoliqoli Turaga. Sa cabori vei kemuni Tamaqu ni qai ubia. Ena dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na dra ka tiri mai na kauveilatai Turaga Jisu. Sa masulaki kina vei kemuni Jiova na matanitu ko Viti noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai. Na kena veiliutaki saka Turaga. Vinaka vakalevu Jiova na nodra bula na turaga, na marama Turaga. Ena siga levu saka ni siga Turaga mera turaga marama. Rerevaki kemuni Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na iliuliu ni veitokatoka taucoko sara. Vinaka vakalevu Jiova na veituraga ni mataqali Turaga ena siga levu saka ni siga edaidai. Turaga keimami sa masu vata na Kalou. Ena siga levu ni siga edaidai Turaga mera tamata, mera turaga marama, rerevaki kemuni Jiova. Mera turaga marama, vakaliuci kemuni saka na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga. Na daunisame o Tevita e kaya Turaga. Kevaka na sega ni tara na vale o Jiova Turaga, era na oca wale o ira sa tara Turaga. Kevaka saka na noqu Kalou ena sega ni vakatawa na koro ko Jiova, e yadra wale na ivakatawa na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga nikua. Sa masulaki kina vei kemuni Jiova na veikorokoro taucoko sara, na veimatanitu e tolu na noqu Kalou, na veiyasana e 14 Jiova na noqu Kalou. Tamaqu na noqu Kalou mera yadravi vei kemuni. Tamaqu na noqu Kalou mera rai vei kemuni Jiova. Tamaqu na noqu Kalou mera vakaliuci kemuni saka na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, e Jeremaia e kaya Turaga 22:29 Jiova. O iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Tamaqu noqu Kalou, na veivosa Turaga e veivakacalai eso Turaga, me vakarorogo ki na lotu kei na vanua. Tamaqu au tu saqata ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Veikorokoro vakaviti Turaga, na yasana e 14 Jiova, na matanitu e tolu. Vakarorogo vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Baleta ko kemuni Jiova e vakatau vei kemuni na lewa. Na bula kei na mate kei Viti Turaga. Sa tu ga ki na qeteqete ni ligamuni Jiova. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Kalou levu ni Yalo Tabu, sa masulaka vei kemuni Jiova na nodra bula na cauravou, na gone yalewa Tamaqu. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki Turaga. Vinaka vakalevu Jiova na bula veisau Turaga. Vinaka vakalevu na veikorokoro Turaga. Tu saqata Turaga na bula ni vakaveitalia Turaga. O na bula ni gunugunu yaqona Jiova. O na bula ni kanakana tavako, cavuraki, vakarusai laivi Turaga. Mai Viti noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Kalou levu Jiova Turaga, me vakararavi vei kemuni Jiova ena siga levu ni siga edaidai o Viti. Turaga na veiliutaki, e kaya na dina nomuni vosa, e kaya na Roma Turaga. Ni veiliutaki sa mai vei kemuni Jiova. Ia Turaga, mera veiliutaki vaKarisito Turaga. Mera veiliutaki ena iliuliu Turaga. Mera liu saka Turaga. Ena vakaliuci koya i kemuni Jiova na noqu Kalou. Ena veikorokoro taucoko sara noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova. Noqu Kalou na sautu Turaga, ni vakasaututaka Turaga na kena veicakau. O na ika mai na cakau Turaga, na veiuciwai na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni vakatawana noqu Kalou na iqoliqoli noqu Kalou. Baleta ko i kemuni Jiova e vakatau vei kemuni na lewa. Ko i kemuni Jiova ni veibuli na noqu Kalou. Ena siga levu saka ni, o ni bulia na vunikau. O ni bulia na wasawasa Turaga. O ni bulia na manumanu vuka. O ni bulia na manumanu e qasi Turaga. Ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu Jiova, o Viti me vakararavi vei kemuni Jiova. Ni taqomaki Viti noqu Kalou. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning, Father God, to pray over the government of the day. Father, we thank you. We thank you, Father God, for the President, the First Family, Father God. Hallelujah. His Excellency Major General Retired Joji Kunuse Konrote. Father God, we pray over his life, Father God, and the Honorable Prime Minister, hallelujah, Voreqe Bainimarama, Father God, and his family. We thank you, Father God, for leadership in all areas, Father God, in that they are speaking, in that they are thinking, in that they are doing, Father God, in their steps each and every day, Lord Jesus. We thank you. We thank you, Father God, for the wisdom and the knowledge, Lord, and the patience and the understanding, Lord, to be able to shoulder, Father God, the cries of people, to shoulder the cries of the nation, Father God, the country, Father God, to look over and be accountable, Father God, to the decision-making processes this wonderful morning. Father God, we do not forget all the ministers, Father God, 12 ministers with their different portfolios, Lord, and what they go through. Father God, we pray for their ministries. We pray for their families. We pray, Father God, for their programs. We pray, Father God, for the future moving forward, Lord, that as they plan today, as they plan for tomorrow, Lord Jesus, that your presence, the Holy Spirit power, will continue to guide their thought process, will continue to guide, Father God, their words, Father God, and their actions, Lord, to continue to show transparency in all that they do, Lord Jesus. Because you, Father God, you are in every situation, you are everywhere, you are in every place, Father God, and you know and you see, Father God, and you make people accountable, Father God, this wonderful morning. Turaga, we thank you, Father God, for the assistant ministers, Father God, nine assistant ministers, Father God, and the permanent secretaries, Father God, 21 permanent secretaries. Turaga, we pray over their lives, Father God, that they take on, Father God, whatever is decided, whatever decisions that are made, Father God, bringing it down to the grassroots level, Father God. We pray over, Father God, that process, Lord, to continue, Father God, to be transparent in the way that they work, Father God, to be truthful and to be honest, Father God, and to work with your presence, Father God. Hallelujah. To showcase, Lord Jesus, that there is a God that we are serving in Fiji, Father God. A God that is pure, a God that is true, a God that is alive, a God that is living this wonderful morning. Father God, we pray over, Father God, not forgetting the ministries that have been in the front line, Father God, the Ministry of Health, the Ministry of Defense, Father God. Oh, we pray over, Father God, the ministers in both portfolios, Lord Jesus, from the minister coming down to the ordinary worker, Father God, in the Ministry of Health, Father God, the doctors, the nurses, hallelujah. We thank you, Father God, that they made a decision a long time ago, Father God. Oh, hallelujah, to put their lives, hallelujah, second, and for the lives of the nation, the patients, Father God, to be first. Father, we thank you. We thank you for their choosing. We thank you, Father God, for their works. They work at day and they work during the night, Lord Jesus. We thank you. We thank you, mighty God, hallelujah, for your power, your strength, your guidance, Father God, in all their situations. We do not forget the armed and disciplined forces, Father God, hallelujah, that enforces the curfews, Father God. We thank you, Father God, that as the numbers begin to dwindle, Lord Jesus, dwindle and coming down in citizens that are breaking the law, Father God. We thank you that our prayers continue to be answered, Father God. Our prayers, Father God, that you and you alone allow in our situation in our country. Father God, we do not forget our citizens that are overseas, Father God, those that have gone for sporting engagements, those that have gone for work and study engagements. Lord, we pray over them, Father God. We do not forget the embassies, Lord Jesus. Hallelujah. We pray over the embassies, the ambassadors, Father God, the staff, Father God, showcasing to the rest of the world what we in Fiji believe, what we in Fiji are all about. Lord, that they will continue to stand in the gap, that they will continue to stand up strong and stand up bold, Father God. And we thank you, Father God, that you continue to nurture us, Lord, in our belief and in our trust in you, Lord Jesus. The name that is above all names, the name that brings the healing and the restoration this wonderful morning. Father God, we pray over the government, Father God, the machinery, Lord Jesus, from the ministers right down to the ordinary grassroots working level, Lord Jesus. We pray that in their time of work, in their time of engagement, Lord, that they will continue to do work to the best of their abilities, Lord, knowing that they are not doing it to the people, Lord Jesus, that they are doing it to you. This wonderful morning, Father God, we pray, Father God, for our nation moving forward. We pray, Father God, for the healing and the restoration, Father God, of the people in the land, Lord Jesus, and our future, Lord. We pray unto you this wonderful morning. Almighty Father, we pray this prayer in Jesus' name we pray. Amen. Me ni vakanamata vei kemuni vakaoqo. Na lemacu Kalou, na Kalou levu, Kalou veitamera, na Kalou Turaga i tamu veicavacava, na Kalou ivatokai na yaca, i vise na veiyaca taucoko. Lemu na lewa ia, lemu na kaikai, lemu na Kalou, na veikoya taucoko na Kalou, ma si vakanamata kina ivatausiusi ni kaukaua. Na vakalevu na Kalou na kwata vina nikua. Ila na gauna na Kalou me macu cabe tale wa vuako. Kila na gauna na Kalou e levu vei kematou na galala me matou covi yamui yaca. Kwata vina nikua Turaga na aua namaki mai na 11 ina 12. Kila tale na gauna na Kalou me matou vakacabo na tale vua ko na Kalou na levu. Na matou vukuvuku. Kila na taba ni were na Kalou e kila na vacu vakaraitaki na vo Pita, o koya vo Pita, Pita na taga ni vacu au qai na tara kina na lequ oqo lotu. Mata ni were e Etesi na tamure Asia. Pita na taga ni vacu au qai holia kina na ki. Na ki ni loma, matanitu vakalomalagi, na koya muti vauci eke, vauci mai lomalagi, na koya hereki ke, hereki mai lomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou na taba ni were. Vinaka vakalevu na lemu yacola na Kalou, vakatuni ira na Kalou na lemacu vanua. Lotu i Viti na lemacu Kalou, maci vakavinavinakataki na vuaku. Vinaka vakalevu na Kalou ni rewa ni lotu ke na kawa iTaukei na lemacu Kalou, ni macu kila sia, ila koto na lemacu Kalou. Ni bera vaila ni vihau. Vinaka vakalevu na Kalou na tabana levu na lotu Wesele. Vinaka vakalevu na lequ Kalou Turaga, kedra ga e levu na Kalou, na kedra veilailai, na kedra italatala qai. Oqooqo lotu na Kalou. Na tabana levu Turaga ni ekelesia na Kalou, na vanua e tu ke Turaga. Na veiparisi na Kalou na lemacu vanua, ra tu ke Turaga na kea veibete. Tu ke Turaga na kea archdiocese na lequ Kalou, maci maulaki na vuaku na Kalou. Na kwata vina nikua Turaga. Na veilotu, na veitaba ni were. Na Christian Mission Fellowship International lequ Kalou, na kea qai levu na kedra italatala lima ni veiqaravi. Turaga maci cabo mau, maci cavu yaca na Kalou na kwata vina nikua. Baleta sa maci kila sa na lemacu Kalou, e si kila tale vanua maci rawa ni tola ke. Si kila tale na nuinui na Kalou, o iko taila ga. Ina kwata vina nikua. Vinaka vakalevu Turaga na tabana levu ni All Nation. Vinaka vakalevu Turaga na veitabana tale Turaga. Na veilotu Penitiko na Kalou e tutu na lemacu vanua nikua. Ia valu Turaga ra hema cola koto mai na biau livaliva ni Mai TV na kwata vina nikua. O kuri na lemu digitaki na Kalou na italatala, na italatala qai na Kalou, na vuere veitalatala qai. Na vuere veitalatala na Kalou, na veitaba ni were na Kalou. Na veiwere ni lotu, na veitaba cakacaka na lemacu Kalou. Turaga vinaka vakalevu na lequ Kalou Turaga. Toso na gauna na Kalou ni limi vacolai qai tawa mu mata na Kalou. Ina vanua o Viti na Kalou, na kea veiyanuyanu na Kalou. Me ila na vanua Turaga, ina dola veke o lomalagi na Kalou. Me taceka wai ke Turaga na domo ni mahu na Kalou. Turaga vinaka vakalevu na kwata vina nikua. Vinaka vakalevu na veivauqesi ni lemu Yalo Tabu, vua na lemu veiliutaki na Kalou, vua na lemu limusi na Kalou. Na veiqai levu na veiperesitedi na lequ Kalou na kwata vina nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalo na veiliutaki na lemu Yalo Tabu. Na yalo na lequ Kalou na vakadeitaki na koto na lemu matanitu na lequ Kalou. Era mata ni yalo na Kalou na kwata vina nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani, vinaka vakalevu na yalo ni cakacaka vata. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni toso vata. Vinaka vakalevu na yalo e vakarokorokotaki iko. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo e dokaia na lemu voha, e dokaia na lemu Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na ila gauna o na lequ Kalou. Turaga na uqe ni lemu Yalo Tabu vua na koi Viti, e ila na gauna me macu uka levu na lemu voha. Me macu kila sa na Kalou na vanua lami cava kei na veikoya taucoko. O iko taila ga na lemacu Kalou. Maci rawa ni tacake vei ke. Vinaka vakalevu na lemu lotu. Vinaka vakalevu na veioqoqo lotu. Vinaka vakalevu Turaga na iga vina nikua. Vinaka vakalevu na kaikai. Vinaka vakalevu Turaga na lemu iherau Turaga. Vakarokorokotaki mu yaca maci mau na sikila tale na yaca. Io mu yaca taila ga Jisu na lemacu Turaga na lemacu ivalavala. Amen. Amen. In, we are moving to our second round of prayers. And in our second round of prayers, there will be three topics that we'll be praying over. The first topic is the healing from the pandemic. No new cases and death from COVID-19 and the covering of the blood of Jesus. Amen. We are blessed as a country, as a nation, that we have only four cases left. And so far, no fatalities. What a mighty and awesome God that we serve. And this morning, that is our first prayer topic. Our second prayer topic is on and about our frontliners and all workers in the front line, the Ministry of Health and the Ministry of Defense. Hallelujah. We are praying, we are going to be praying for them and also for Tropical Cyclone Harold rehabilitation, for the families that have suffered, for the families that are currently lost as to what they are going to do next. It is our duty, our Christian duty, you who are watching and us here in the studio, to pray for these families that need your prayers. And thirdly, the country, our economy, as we hear, the tourism industry and the aviation industry have been hit hard. Hallelujah. For those of you who are watching that belong to either of these industries, join us in prayer. Because with our God, absolutely nothing is impossible. You may be sitting, you've lost your work. You may be sitting down this morning, you're contemplating your future. Don't know what to do, where to go. The only way is to Jesus, my friend, this wonderful morning. And the stakeholders, the government or private sectors, business houses, and all non-governmental organizations that are standing in the gap, standing in these now times to reach out to the needy through assistance from overseas. And we also thank the overseas government donors into our nation. We are blessed, and we thank the Lord for that. And for the open doors and opportunities as we come down to slowly coming back to some sort of normalcy in the country, in our nation, that we pray that the Lord will begin to lead our leaders in knowledge and wisdom, and for the people who are in leadership to exercise what God has given us in terms of our gifting in our land and in the people itself. And lastly, quick and sound economic recovery. Hallelujah. Only the Lord can do this wonderful. So I ask you, our viewers, join us as we pray for the second round of prayers this wonderful morning. I'll ask Talatala Qase Seta to start us off with the prayers in this second round. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na veivakabulai levu. Turaga noqu Kalou, ena COVID-19 Tamaqu, o ni vakayacora tu e Viti Turaga. Io, dina kina na nomuni vosa Turaga, na yacamuni saka o veivakurabuitaki. Turaga, o vuravura e ogaoga Turaga, e verea kei na imawi ni matau Turaga. E vakasaqara tu na iwali ni leqa Jiova. Ia Tamaqu, kemuni o ni vakatakilakilataki kemuni saka tu e Viti Turaga. Ni o kemuni saka na iwali ni leqa Turaga. E sega saka ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Ena mataka saka ni siga, o kemuni na vuniwai ni veivuniwai na noqu Kalou. Na bele ni nomuni sulu Turaga noqu Kalou. E bula kina dua na tiridrau balavu yabaki 12. Na nomuni kasivi mada ga e rai kina dua na mataboko. Io, vinaka vakalevu Jiova. Na nomuni reveal-taki kemuni tiko Turaga e Viti Tamaqu. Me kila ko Viti ni bula tiko e dua na Kalou Jiova. Ko i kemuni na Kalou ni vuniwai ni veivuniwai. Ena mataka ni siga, vinaka vakalevu Jiova na nodratou bula Turaga. Noqu Kalou, eratou sa lesu i vale Jiova. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga vei iratou na lewa, eratou se davo voli ga noqu Kalou ena siga levu siga nidai. Turaga noqu Kalou, tu saqata na kena manumanu Jiova. Na bacteria lalai taucoko Turaga, ni curuma na kena, na dra Turaga Jisu, na sui, na lewe na noqu Kalou. Na tevuso e loma Tamaqu, ni qai curuma Turaga. Vakasavasavataki, vurimemeataki noqu Kalou. Na bacteria Tamaqu ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Ena siga levu saka ni siga nidai. Vinaka vakalevu vei iratou sa suka i vale Tamaqu. Noqu Kalou, ni ubi iratou voli na nomuni dra savasava noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga nikua Tamaqu, sega tale ni dua na kisi Turaga. E au tu saqata me kakua, me kakua, me kakua tale Tamaqu. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga levu saka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki Turaga. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Almighty Father, we bow our heads in prayer this morning to pray over the second topic, Father God, our frontliners, all workers in the front line, Father God, the Minister of Health, hallelujah, and his workers, Father, doctors, the nurses, the orderlies, the ambulance drivers, Lord, up to the cleaners, Lord. We pray over their lives. We do not forget the armed and the disciplined forces, Father God, the police, Father, Commissioner of Police, Father God, hallelujah, all file and rank that come under him, Father God, that maintains the peace, the security and the order, hallelujah, especially through these curfew times, especially through these trying times, Lord Jesus. We pray over, Father God, their lives, Father God. Oh, this wonderful morning, we pray over all essential workers, Father God, in this time that we have come through. Lord, thank you. Thank you for the heart of servanthood, Lord. We pray over them. We pray over their families. We pray over their situations, Lord. That as they believe, Father God, and in the duties that they are called to do, Father God, that you are opening doors in their lives. You are making them realize and see, Lord, hallelujah, that the answer is with you. That all the questions, Father God, that they ask, hallelujah, everything comes and starts and ends with you this wonderful morning. Father God, we pray over, oh, the tropical cyclone Harold rehabilitation, Lord Jesus. All the families, Father God, that are suffering, those that are still in the centers, Lord Jesus. We pray over their lives, Lord, their cries, their pleas. Father God, you alone see it, and you alone know it, and you alone create it, Father God. And this wonderful morning, Father God, that as they contemplate that, as they sit and they think, as they are lost, Lord, that you will give them strength, Father God. They will find that strength in you, the name that is always above all names, the name that brings and answers questions. Yes, Lord. We pray over, Father God, that they make decisions today, that as they watch on these programs, Lord, that the answer is with you and you alone, no one else this wonderful morning. Father God, we pray. We pray for all the donor countries, Father God, that contribute, Father God, hallelujah, into this tropical cyclone assistance, Father God, into the different regions. Lord, we thank you. We thank you, Father God, for the Prime Minister and his leadership, Lord, going to all areas affected. Father God, we thank you. We thank you, Lord, that you're bringing leadership right down to our grassroots level, Lord, that people can begin to see, Father God, your hands work and allowing situations, Lord Jesus, also answering prayers, Father God, this wonderful morning. Lord, we pray over. We pray over, Father God, the open doors and opportunities, Father God, that as we slowly come back into some form of normalcy, Lord Jesus, that people will not look at the situation, Lord Jesus. People will not look at the impossible. People will not look at the problems that they are facing, Lord Jesus. That they will sit together as a family. They will sit as an individual, Father God, trusting and having faith in you this wonderful morning, in your providence in each and every step of the way. Lord, we do not forget those who are struggling physically, Lord. We pray over their lives, Lord. Father God, you see through to the heart of man. You control it, Lord. You are the restorer. You change the situations. And this wonderful morning, we pray over their lives, Lord, that as they stand, Father God, as they ask questions, Father God, that you and you alone are answering, and you alone will open their hearts and their minds, Father God, to surrender to you this wonderful morning. Father God, this is our prayer. We pray in no other name but through your Son, our Lord Jesus. Amen and amen. Turaga, maci maulaki na tale na lema ci vanua, maci maulaki na Kalou na ivurevure ni yau ni lema ci vanua. Maci kila sa na Kalou ni hila na gauna na Kalou e la me cuva hila, ogo na bisinisi na Kalou. Gauna Turaga era hotaki koto na lewe ni vanua o Viti na Kalou ni levu koto era cegu koto ledra cakacaka. Maci maulaki na Kalou Turaga na kwata vinaka nikua. Vatabakidua na Kalou na vanua Turaga, na vanua e cuburi kina i au na Kalou, na vanua Turaga ni holi cakacaka na lequ Kalou. Maci cabo ni yavuako na Kalou. Maci cabo ni yavuako Turaga na tabana ni cavu Turaga, na aviation industry na Kalou. O Turaga maci lavesi yavuako na Kalou. Turaga na waqavuka e tau kina na matanitu na lequ Kalou. Maci ciqoma tu na Kalou na veikoya iko na tara na gauna o Turaga. Na kea tadola na veimatanitu a levu na Kalou, na ledra tahova mai na haravanua Turaga. Maci maulaki nia, maci vavinavinataki nia na veivohaki taucoko na Kalou. Maci cabo ni yavuako na Kalou. Na veitalanoa, na bohebohe koya na lema ci Turaga. Maci kila sa na lema ci Kalou ni kei nokoto na Kalou. I tolavia tu na Kalou, maci vavinavinataki nia na Kalou, na koya levu na dolavia, na koya levu na veivarautaki ke. Maci tamunumi dei sa na Kalou Turaga, na veiotela taucoko ni haravanua na lema ci Kalou. Maci mau na lema ci Kalou Turaga, na ihema tu ni veiwekani oqo mai na tabana ni cavu na veiotela na Kalou. O iko na Kalou ena veivarautaki ke. Maci ciqoma na lequ Kalou, na koya levu iko tara Turaga, na gauna e dere tu ke vuravura na baca o. Lemu veivacolai na Kalou, iki na vuesa cake na matanitu. Iki na vuesa cake Turaga na cola veilavo. Iki na vuesa cake na cola Turaga ni bulibuli koya. Iki na vuesa cake Turaga na cola Turaga ni cakacaka. Iki na vuesa cake Turaga na cola veilavo ni lema ci vanua na lema ci Kalou. Ena hila na gauna lekaleka o. Vinaka vakalevu na Kalou, na veikoya levu e tara koto na Kalou, na veikabani a levu na Kalou era dau holi cakacaka, na veikabani a levu era taratara koya na lema ci Kalou. Na tabana ni seisei, na tabana Turaga ni vagataki ni ruai, na vagataki ni wahawaha na Kalou. Na kea lai taci tu mai na koya e rewa kei na ika na Kalou. Maci vavinavinataki nia na Kalou, ni hila na gauna vinaka Turaga. Na tabana ni kai na lema ci Kalou, vinaka vakalevu na lema ci Kalou. Na veivanua na Kalou ina dolavia na Kalou. Me na rawa Turaga ni tarai cake ke vacokotaki tale ke na lema ci vanua Turaga. Me na yaco na Kalou Turaga, me hila tale na gauna ni vuavuai vinaka na lema ci Turaga. Ina lema ci vanua. Vinaka vakalevu Turaga. Na lemu na wananuvia tu Turaga, na cola veilavo ni lema ci vanua. Vinaka vakalevu na veimataniwere a levu ina dolavia na lema ci Kalou. Me tarai cake tale ke, vadeitaki tale ke na cola ni matanitu. Turaga me varokorokotaki ga kemu yaca. O na lema ci mahu. Maci mahu na sikila tale na yaca. Io me yaca tale ga Jisu na lema ci Turaga, na lema ci vacola. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord and a very good morning to all our viewers who have just tuned in this wonderful morning. Now we are moving to the second session of our Miracles Do Happen program this wonderful morning. And the second session is the taking of your calls, your prayer requests this wonderful morning. You can call us on this number, 3275136, and we have our first caller on the line. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Io, ni yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka. Au kerekere ga rawa ni masulaki na bula nei Rupeni mai Tubou. Emeni. Rupeni mai Tubou e bo toka na yavana kei na dua na bo e tiko ena ruku sara ga ni nona polo. Au kerea me masulaki tiko na nona bula kei na nona cakacaka. Emeni. Sa donu nau. Emeni. Talatala qase. Masulaki na bula nei Rupeni. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Rupeni, noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou na tauvimate ya. Turaga, o kemuni sa solia oti vei keimami na kaukauwa, Turaga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, Turaga. Keimami sa vunauca kina o iko na bo, Turaga, lako tani na bo, lako tani, sega nomu tikina e keri, na yago oqori sa voli oti na dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au tusaqati iko ena kaukauwa mana i Jisu. Biuta na yago oqori, lako tani vakatikitiki, na nomu ivotavota, suli furi e Bukawaqa me yali. Turaga, na ka beka e vakavuna tiko na bo, Turaga na Kalou, ni qai veisereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na dra beka ni vakasavasavataka, noqu Kalou, se na ka e kania, se na cava ga, noqu Kalou, se na vosa minimini, vosa muria, sa na ruarua, Turaga. Tusaqata ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, na vaqara cakacaka. Kemuni Jiova na katuba, noqu Kalou, ni qai dolava, noqu Kalou, na katuba ni vaqara cakacaka. Solia tale ga vei koya na vakacegu. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni Jiova. Ni ko ni na rawata vei koya, noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na oqo, vakarokorokotaki tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Sa donu. We will pray from here. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. Father God, we pray. We pray over the gentleman that called in this wonderful morning. Father God, sicknesses in his body, in his chest and in his leg. Father God, your word says in Jeremiah 17:14, "Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one that I praise." Almighty Father, in his faith and in his trust in you, Father God, he believes and he calls, Father God. He is crying out to you this wonderful morning. Lord, we pray for his life, wherever he is situated, right here, right now. We pray over, Father God, the sicknesses in his body. We speak to the muscles, we speak to the blood, we speak to the bone, we speak to the organ. In the name of Jesus, function as you are designed to function. Function as you are meant to function. In the name of Jesus, every words that are spoken against this family, every actions that are done, every thoughts that are thought that are evil in nature. Hallelujah. In the name of the Lord Jesus Christ, we uproot it in this household. We pray over the four corners of the house. We pray over the four corners of the compound. We pray over the four corners of the bedroom. Hallelujah. We pray over his life, Lord Jesus. And the life of... Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Amen. Amen. Ni vosa mai nau. Au kerekere me masulaki mai neitou matavuvale, Bukasila family. Mai, vosa mai nau. Ina dua na gone yalewa lailai. O Salaseini e kama tiko na yavana. Vaka tale ga kina dua na vugoqu e curu tiko na valenibula mai Nabouwalu. Amen. Sa koya ga ya nau? Io. Vinaka. Talatala qase. Turaga na lima Kalou, maci lavusia, Turaga na cola, e ruqiri koto mai na Bukacila family, ko daki muni a kela cola o Salaseini na Kalou, na cola ni baca mai Nabouwalu. Turaga maci vavinavinataki ni na quata vina nikua na lemu voha e cola. Maci vakadeitaki ni kematou na lema macu vakabosia, na ka e koya Turaga na turaga ni valu ni Roma. Koya vua ko na lema macu Kalou, iko Turaga e tamu yaga mo lako mai na lequ were. Cavusega na voha, ena cola na lemu e cola. Qo tavina nikua Turaga, maci cavusia na vakabosia, maci cavusia na Kalou. Ni macu kila se o iko i cola koto na Kalou, i noqeru koto na qo tavina nikua, ru tamu vakayawa ma vua ko na Kalou. Baleta se ko digitaki na hili na yaca na Kalou, mo vakatokai iko Imanueli, na Kalou e noqi kematou. Vinaka vakalevu na Kalou na qo tavina nikua, vinaka vakalevu na lemu veihereki, na lemu veivakacalai, vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana. Ena deri ena viciko, ena deviria Turaga na yalo, ena qo tavina nikua, vinaka vakalevu Turaga ni na mama. Turaga na ladei na maraci, na ladei Turaga, na nuiqawaqawa, na ladei na mataku Turaga. Ina cola ni baca, ena qo tavina nikua na vuere vina oqo Turaga, na vanua ru tadra koto kina na qo tavina nikua Turaga, na leqa, na dredre ru votaqia na Kalou, na baca ena koto na loga ni mataniwere na Kalou, na loga ni were maci vavinavina lema macu Kalou. Ni o iko na yaca Turaga, ivi sena veiyaca taucoko. O i se kila koya na Kalou e vakayawa vua ko. Iki kila sena vei koya taucoko na Kalou. Na yaca e no vua ko na Kalou. Era varokoroko kei na agilosi, era varokoroko muni kei na nicu na lequ Kalou. Ena qo tavina nikua Turaga. Na veiyacola taucoko e tuanaki na nomu yaca na Kalou. E vakabausia na Kalou, ena cadra vua na cola. Turaga vinaka vakalevu na qo tavina nikua, maci ciqoma na veihereki, ciqoma na cola, maci ciqoma na mama, maci ciqoma na marau na lequ Kalou. Ena qo tavina nikua. Vinaka vakalevu na lemu yalodina, na lemu yaloloma. Varokorokotaki mu yaca, ia mu yaca tale ga Jisu. Lema macu Turaga na lema macu ivacola. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Yadra vinaka. Praise the Lord. Hello. Ni vosa mai. Au kerekere se ni dua nomuni veimasulaki na vu noqu bula vakatamata. Meni. Na sere ni masulaki na mosi tiko i ketequ, kei na kena roots dau vuce mai na ketequ. Kere na kena nomuni veimasulaki. Amen. Sa koya ga nau? Io. Ia dabe na vakabauta na mataka ni siga nikua. We will pray. Receive your healing in Jesus' name. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Sa masulaka, keitou sa masulaka noqu Kalou na vuce ni kete vata kei na mosi oya Turaga ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Na yaca dau veivakabulai, na yaca dau veisereki, na yaca qaqa, o na yaca taleitaki, na yaca veivakurabuitaki Tamaqu. Sereki Turaga Jisu na vakacegu noqu Kalou. Ena kaukauwa mai na yaca i Jisu ena mataka saka ni siga. Iko na vuce ni kete, rogoci au vinaka. Rogoci au vinaka, lako tani. Biuta na yaga oqori, na yaga oqori e sega ni nomu. Au tu saqata mai na vosa ni minimini Turaga, na vosa ni cudru, na curses taucoko Turaga. Se na cava ga e vakavuna tiko na vuce ni kete oya, se na mosi ya, lako tani nikua, nikua biuta, lako tani na yaca i Jisu. Ena mataka saka ni siga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai na bula ni nau Turaga. Vinaka vakalevu na nona bula ni vakabauti kemuni Jiova. E qiri mai na Kalou baleta ni vakabauti kemuni. Io Turaga, e ka saka na dina nomuni vosa na Roma 10:13 noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edai, o koya e kaciva na yacamuni, o koya e masuta na yacamuni Jiova, ena bula. Vinaka vakalevu na bula. Vakarorogotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Our first text for us this wonderful morning. Hallelujah. Bula ni tauvimate ena loma ni vuvale mai Momi i Nadi. This is a prayer request from all the way from Nadi. Also a second prayer request, veimasulaki na noqu FNPF, e vaka e vakatatao tiko ena mataka ni siga nikua. Kerea me tou sauma na masu. Almighty Father, we pray over this wonderful morning, Father God, for two prayer requests that have come into the Miracles Do Happen, Father God. Hallelujah. For a family, Father God, in Momi Bay, in Nadi, hallelujah. They're praying, Father God, over the sickness, hallelujah. Sickness that is in the home. Father God, we speak into the home. We speak into the home right here, right now. Every evil deed that is done, every word that is said, every arrows that are fired, hallelujah, against this household, we uproot it in the name of Jesus. And we claim the healing and the restoration in their lives, Father God. The normalcy, Father God, as you have designed it so. Father God, we pray over the second request, Father God. Oh, hallelujah. FNPF, Father God. The application to FNPF, the requesting, Father God, of a quick release of funds, Father God. You alone know what they are going to use it for. You alone know the purpose. You alone know, Father God, the people that sit and approve. Lord, because your word says that all authority is on your shoulders, Father God. This wonderful morning, we call that. We call that in the name of Jesus, Father God, that his prayers be answered, Father God, that whatever he's planning for be fulfilled. In the name of Jesus, we call this. Father God, we pray this prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Our next prayer text for us this morning. Na luvequ e Laucoqa mai Ba, e curu tiko qo ena CWM, kere veimasulaki, kena katolu, kena kava. Noqu ta e sa vakacegui mai na nona job vei Amex company. Kere veimasulaki, me veivakarautaki tale dua na job na Kalou. Amen. Talatala qase. Amen. Na lema tu Kalou, maci vakavinavinakataki na lemu loloma, lemu yalodina. Vakavinavinakataki na Kalou na qwata vina nikua na Kalou. Turaga, ra vakabausia koto Turaga ko ira luvemu ni cola koto hi na ledra Kalou, na Kalou hi bere vahila ni vihau, na Kalou e noqera, na Kalou e rawa ni vayaco koya, na Kalou veivakurabuitaki, na Kalou e dau haumia na mahu, na Kalomuni ga e dau veivacolai na baca, na Kalou e dau cakacaka manamuni na Kalou na qwata vina nikua. Turaga, rua na kerekere, text-taki koto mai na Kalou na qwata vina nikua, matai ni kerekere na Kalou, nanumi koto, nanumi koto na Kalou na coqa mai Ba, daru bibita koto na were ni cola levu i Huva na Kalou. O iko na Kalou Turaga, i kila sa na veikua taucoko, o iko bulia na viciko, o iko bulia Turaga na masela, o iko bulia Turaga na nave, o iko bulia na jua, o iko i kila sa Turaga na yalo ni cola, Turaga na qwata vina nikua Turaga, mati mahu na Kalou ena vakabausia, mati ciqomia na lema tu Kalou, ni o iko na Kalou ena veivakarautaki, o iko na Kalou ena cakacaka mana, na bibita ni baca, na bibita ni madila, na bibita ni koya e lihotavi na Kalou, na raraci na qwata vina nikua, mati mahulaki kina na Kalou na cola oqo ni darodaro Turaga ni veiqaravi ena CWM Hospital. Mati mahu na lema tu Kalou, ni mati ciqomia na Kalou Turaga na cola, mati ciqomia na Kalou, ni na watoto na Kalou na mavo ni madila, ni watoto na kaikai Turaga, ni na watoto tale na Kalou na ke vakataucokotaki tale na cola na Kalou na qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu yalololoma, vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana ina cola oqo ena qwata vina nikua. Tamunumu dei sa na Kalou, ledratou kerekere na vuniwere na Kalou, cegu koto tamadru na Kalou na vuku ni cakacaka, vakilai koto na Kalou na tadre ni cola vakailavo, Turaga, tamukodaki ni nona cakacaka, dredre na ke haumi na koya dodonu me haumi na Kalou, veihau vakayawa na Kalou ni varo ni kana, veihau vakayawa na Kalou ni varo ni cola ni vuere na Kalou, ledrau kerekere na lequ Kalou na qwata vina nikua ni na dolava tale ila mata ni were ena qwata vina ni na vanua ru vakarorogo mai kea na Kalou na qwata vina nikua. Mati ciqomia, mati hila vata na Kalou, ni o iko na Kalou, iko koya i tamu vatawa ni hivi ga, o iko muni ga na mata ni were na Kalou. Ni hila hitawa na Kalou, ena vakila sa na Kalou na vakacegu na Kalou. Ni hila hitawa na Kalou ina veimaroroi, na veitaqomaki. Ni hila hitawa na mata ni were na Kalou, ena kana Turaga, na vakila sa Turaga, na bori Turaga na qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga, era na tola donu na mata ni were na Kalou, ni ra na covi yamuyaca na Kalou, na mausi yamuyaca. O iko na vakayaco koya kina na Kalou na qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu Turaga na mata ni were na dolava vua na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra na qiri lehu mai me ra vakaraitaki ni Turaga, ni o iko i cola koto, iko dau vakayaco koya, ni o Kalou dau veivakarautaki, cakacaka mana na qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na qwata vina nikua. Mati ciqomia na Kalou na lemu veivakarautaki, ciqomia na vakabausia, ni o na haumia na mahu na kerekere rua oqo na lema tu Turaga. Vahukai tale vua ko na lagilagi na rokovi, dokai tale ga miyaca. Jisu ena qwata vina nikua. Amen, amen, amen. Our next prayer text this morning. Me masulaki na duidui kei na veivala ena loma ni vuvale. Da kila, vakila tiko that at this time and at this moment, we have a lot of domestic violence. Hallelujah. That's prayer request number 5 and number 6, Ma'afo. Class 5, mosi ni kete, sega ni kana, sega ni kana tiko, vakavinavinaka kei na malumalumu ni yago. Before we pray over those two prayer requests, Talaqasi, let's take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Talaqasi, tou sa na masulaka ga na two prayer points. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou, sa masulaki vei kemuni Jiova na text ena mataka saka ni siga edaidai. Na veiba, na veivala, Turaga, au sa tu saqata na yalo ni veiba, na yalo ni veivala ena loma ni matavuvale ya, lako tani vakatikitiki ena yaca i Jisu ena mataka saka ni siga. Na veika e vakavuna tiko na veiba, Turaga, au tu saqata ena yaca i Jisu ena mataka saka ni siga. Turaga, ni solia na veilomani noqu Kalou, e tabeka o nana noqu Kalou, vei iratou na veitamani, Turaga, vei veiluveni noqu Kalou ena mataka saka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni Ma'afo, Turaga, kalasi 5 tiko, Turaga. Na mosi ni kete, Turaga, au tu saqata. O iko na mosi ni kete, biuta, biuta na yago i Ma'afo, lako tani ena yaca i Jisu. Lako tani, au sa vunauci iko, biuta na yago oqori. Vinaka vakalevu Jiova, sega tale tu beka ni kana vakavinaka o Ma'afo. Tamaqu, ena mataka ni siga edaidai au sa masu, Turaga, ni qai vakalogaloga vinakataki koya, Turaga. Noqu Kalou, me gadreva na kakana noqu Kalou ena mataka saka. Au tu saqata na vosa minimini, na curse beka, Turaga, e yaco tu vei Ma'afo, Turaga. Au tu saqata yasana ruarua, vei tamana, vei tinana, ena kaukauwa mana yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula vou, vinaka vakalevu na bula vinaka, Turaga, ena loma ni matavuvale, Turaga, ka vaka kina noqu Kalou na bula mai Ma'afo noqu Kalou ena mataka saka ni siga. Vinaka vakalevu na veisereki. Vakarokorokotaki, vosa vinakataki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Our next prayer text this morning. Bisinisi ni kau e Pacific Harbour. E sega tiko ni working capital ena baqe me tadola, me mai rawa, me tekivu na cakacaka. Matai, kena karua, kere veimasulaki tale ga na wawale, oca, cegu leka. This is wonderful. But before we pray over those two prayer texts, let's take a call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we pray over these two prayer text requests this wonderful morning. One from Pacific Harbour, hallelujah, that needs working capital, Father God, from the bank. We pray over, Father God, hallelujah, that as he believes, Father God, that his prayers can be answered in this platform, Lord, that you will show your power, you will show, Father God, your direction, you will show, Father God, oh, that you are in control of situations that even he can not fathom this wonderful morning. The capital that is required, Father God, from the bank, Lord, that you will open those doors, hallelujah, receiving it in the name of Jesus, hallelujah, so that the work can start this wonderful morning. Father God, we pray over their situation, whatever they're sitting on, that they will continue to rely, they will continue to trust in you, Lord Jesus, because there's no other name that is greater than your name this wonderful morning. Father God, we pray over, Father God, the family, Father God, hallelujah, the tiredness, Father God, the sicknesses, Father God, weaknesses, Father God, in the body, hallelujah, the second prayer request, hallelujah, and the spiritual life, Father God, we pray over. We pray over this prayer request. Lord, you are in control of situations. We pray over to this child. We pray over this person. We pray over, Father God, this man or woman who believes in your providence. Lord, that as he believes, so shall he receive this wonderful morning. Father God, we pray these prayers. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen, amen, amen. Another prayer request for us this morning. E yacaqu o Solomone. Au vakavinavinaka tiko ga yani na noqu masulaki na siga Tusiti, macawa ga oqo, ena mosi ni ulu, batabata kei na mosi ni seregu. Au sa bula vinaka sara. That's a prayer of thanksgiving, talatala qase. But before we do that, we'll take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vosa mai, taciqu. Io, na ca dua ga na noqu kerekere. Mai, ni vosa mai. Io, na noqu tutu e tauvimate bibi sara tiko ga, e tauvi koya tiko na prostate cancer. Prostate cancer. Amen. Amen. Alo. Amen. Io, e tauvi koya tiko na prostate cancer, ona sara ga ko sa dau vadua. E lualuataka tiko na dra. E lako vata tiko na nona coka. Amen. Amen. Io. E sa donu, taciqu, na vanua iko tu kina qori, vakabauta. As we pray from here, masu tale ga mai yasana qori, vakabauta that the Lord will provide and heal according to your belief this wonderful morning. Talatala qase. Turaga, hallelujah. Vinaka tale na qota vinaka nikua. Amen. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu yalololoma, vinaka vakalevu na lemu yalodina. Mahulaki na Kalou na qiri e lako tomana na Kalou na vuku ni cancer. E rutadra koto vavuniwere na qota vinaka nikua. Turaga, me biuta koto ni darodaro ni baca na Kalou. Vawere ni votaki koto mai na dra, luaraki koto mai na dra na qota vinaka nikua. O iko na Kalou, i kila sena vei koya taucoko. O iko na vuniwai levu na Kalou, iko lama taubale sera na colovina, o lama bale sera Turaga na baca. O iko na Kalou Turaga i kilasia, o iko na Kalou i nona veivanua taucoko. Mati mau na qota vinaka nikua na lema Kalou, mati kilasia na lema Kalou, na nuinui tahilaga o iko na qota vinaka nikua. Mati mahulaki na, o iko na yalo ni cancer, o iko na yalo ni baca, o iko na yalo ni raraci, o iko na yalo i veiveiuki koto na qota vinaka nikua, i na cola ni yaloga ni were oqo, i veiuki koto na cola na darodaro, i veiuki koto na cola i na baca, iko koto mai na mataku, iko koto mai na nuiqawaqawa, iko koto mai na taumavacegu na qota vinaka nikua. Kaikai mana, yaca o Jisu na qota vinaka nikua. O iko i vunauci mo biubiu, o iko i vunauci mo vagolala, o iko i vunauci bisa na yago oqo ena qota vinaka nikua. Turaga, mati vavinavinakataki na, mati ciqomi na lema Kalou ena qota vinaka nikua Turaga, na lemu kaikai, na lemu Yalo Tabu Turaga, ena qota vinaka nikua, ena veihereki na Kalou, ena itavia Turaga na cola na qota vinaka nikua. Turaga mai e taga ni ulu na Kalou me cadra vei qeseqese i la na lequ Kalou. Mati mau na lequ Kalou Turaga, na vanua e daro koto kei na qota vinaka nikua, na veihereki, na veivacolai, na veivagolalataki. Kei kemu yaca Jisu, ena qota vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lequ Kalou. Turaga na cola, vinaka vakalevu na veihereki, vinaka vakalevu na mama ni yago, ena qota vinaka nikua. Mati ciqomi, mati tuana kina na Kalou. Turaga na cegu vakaila, Turaga na luedra, ena qota vinaka nikua. Mati ciqomi na Kalou. Na kea vakaomitaki na Kalou, Turaga na baca, ina viciko vina, Turaga na gocagocaa, Turaga, e bura na Kalou na qota vinaka nikua, ena vakaomitaki tale Turaga na hila gocagocaa vou Turaga. Vinaka vakalevu na veivakavoui, vinaka vakalevu na veivakataucokotaki, vinaka vakalevu na veivakadeitaki, vinaka vakalevu na vakacegu, vinaka vakalevu na kaikai. Ciqomi na lemu cakacaka mana, mati mau na sikila tale na yaca. Io me tale ga Jisu, lema Turaga, na lema ivacola. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Emeni, talatala qase, qo ga i Lautoka. Emeni. Keitou a kerea veimasulaki vakaveitamani, me masulaki na tinai keitou, koya gole tu i Vanua Levu, ratou lai biuti iratou tu na gone. Vei noqu tana qo na, sa lai lako tale tu. Keitou a vinakata tiko me a lesu tale mai. Keitou vakavinavinaka me dua kerekere, me dua na masu vakavinavinaka. Ni na yakavi sara ga sa qiriti keitou tale mai na tinai keitou. Kevaka me qai solia ga vua na Kalou na, me vakaukauwataka na nona bula na Kalou, me vakarautaki veimaroroi na nona ilakolako lesu mai vei keitou vakaveitamani. Koya ga ya, Talaqase. Amen. I Talaqase, that is our first prayer of thanksgiving. Dua tale na vakavinavinaka qo. Just thanking the Lord for answered prayers in his sickness. Dua na cauravou text tiko mai. Vakavinavinaka tiko na Kalou ni his prayers are being answered, that he is well now. Amen. Turaga, keitou duavata na vakavinavinaka vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Vei ira rua na matavuvale Tamaqu ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou ni se bera vakadua ni veisau, ni se veicakacaka mana tu ga noqu Kalou. Ena mataka ni siga, vinaka vakalevu na veivakabulai levu Turaga, vei koya na cauravou Turaga, e sa vakavinavinakataki kemuni, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai Turaga vei iratou na veitinani. Vinaka vakalevu noqu Kalou, na veivakarautaki Turaga ni lakolako lesu mai nei tinadratou Turaga. Vinaka vakalevu eratou a masu vei kemuni. Eratou a kerekere mai Turaga, ena yacamuni Jisu. E veitokoni kina na qaqa ni masu Turaga, baleta na dina nomuni vosa ni sa kaya oti Turaga. Ena Maciu 18 Turaga, le ruarua lomavata e vuravura oqo. O ni na vakayacora, rau kerea dua na ka ena yacamuni, o ni na kitaka. Io, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana Jiova. Na ilesulesu mai ni marama na tinadratou Turaga. Ni qai veivakarautaki o kemuni Jiova Jaire, ni veivakarautaki Turaga. Nona ilakolako lesu mai ni tiko vata kei koya. Me solia na vakacegu, na bulabula ni matavuvale noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Jiova. Me vakavinavinakataki tu ga kina na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen. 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 Number 10 prayer request this wonderful morning. Na luvequ e tauvi koya tiko na mate ni kuli. Na sucuqu e sa tauvi cancer tiko. So the son and the mom, they both are requiring help this wonderful morning. Let us pray and bow our heads in prayer. Almighty Father, we pray over prayer request this wonderful morning. We pray over the son, Father God. Hallelujah. The skin disease. Hallelujah. Whatever skin disease that he has, Father God, in the part of his body, we speak to it right here, right now. In the name of Jesus, we order you. In the name of Jesus, we bind all infirmities. In the name of Jesus, we discard. In the name of Jesus, we discard. In the name of Jesus, we break down. Hallelujah. In the name of Jesus, we call the healing and the restoration in this gentleman's life this wonderful morning. Father God, we pray over his mom, Father God, in whatever situation she sits in. Hallelujah. Cancer in the breast, Father God, we pray. We pray, Father God, because absolutely nothing is impossible with you. Lord, we pray over. We pray over, Father God. Hallelujah. And speak to the nerves, we speak to the muscle, we speak to the blood veins, we speak, Father God, to how it should operate, Father God. The body and the healing and the restoration. Father God, every words that are said, every deeds that are done, Father God, aimed at this household, Father God, that should not be, in the name of Jesus, we uproot it and bind it and cast it into the lake of fire. We call the healing. We call the restoration. We call, Father God, your abundance in their lives, Almighty Father, as they believe in you. Almighty Father, we pray this prayer. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, Talatala. Meni. Au kerekere me masulaki ga na nodrau bula na veibuni rau tiko i Nadi na otela, ra mai quarantine-taki tale tiko na nodrau sa lesu mai valagi. Kerea me rau masulaki me rau ubia na nodrau bula na nomuni dra. Dra sasasa Jisu ena loma ni otela rau vakaicivi kina, vaka kina ira tale na vo ni veitokani era vuka vata mai. Me rau vakabulai mai na mate ni COVID-19, me ra vagalalataki. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Talatala Qase. Turaga na lema tu Kalou, mati vana mata tale wa vua ko na Kalou, mu yaca na Kalou e hivisea na veikua taucoko. Na yaca e hivisea tahila, na yaca ua hivi tahila. Mu yaca na Kalou e ua hivisia na veitalanoa ni baca levu o na COVID-19. Mu yaca e hivisia na Kalou na ledra veitalanoa na nona tu na isolation center. Mu yaca na Kalou e hivisia na Kalou na itukutuku e rogovaki tu i vuravura na qo tavina nikua. Mati vavinavina na Kalou. Na kerekere lako toma, vua ra na vikaruani na Kalou, era nokoto na vanua ni isolation, na quarantine center mai Nadi, huka koto mai vavalagi na Kalou, mati vavinavinataki na Kalou. Vuqa vakavuqa na Kalou, vica vata na koivisi na Kalou, era lai hitavia na draki ni colo oqo na lequ Kalou, mati vavinavina na Kalou. Ni ra taubale mai na Kalou, era huka cola mai na Kalou, era yato mai Turaga na mamarau, bale so iko na Kalou veivacolai, na Kalou veivarautaki koto. Mati vavinavina na Kalou. Mai na 18 na ki na Kalou, vo e va na lema tu Kalou. Hisikai na kei wali, hisikai na kei wainimasi na Kalou. E hila na Kalou e qoravi, e hila na Kalou e mahulaki na Kalou. Ni Turaga na veiyaca taucoko na Kalou, e vatua na nomu yaca, qai vadeitaki na vuniyalo na Kalou. Ni o iko na Kalou na lequ Kalou, vinaka vakalevu ena cola ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Vua ira na Kalou era huka vata mai, era la mai no koto na Kalou na quarantine area na Kalou, mati vavinavina na Kalou na quata vinaka nikua. Turaga era na dei koto ena vacegu na Kalou, era na no koto ni ra kila sa na Kalou. Na qaqa ni mahu e cabo koto, na qaqa ni mahu na Kalou. E cabo koto vua ko na lema tu Kalou. Lai numi kete kei na ledra cola, ledra cola dau ni veiqaravi na nasi na vuniwai. O iko na lema tu Kalou. I bere vahila ni o veihau na Kalou. I bere vahila na Kalou ni o vacalakoataki na hila na kerekere. I bere vahila na Kalou Turaga ni hila na Kalou. E cavu semu yaca. Mo vakalawasia na Kalou mo numi deisia. Vinaka vakalevu na quata vinaka nikua na Kalou. Na veivacolai, na veihereki, na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivacolai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na yalo na Kalou e marautaki ni kokoto. Varokorokotaki kemu yaca. Io Turaga, me yaca Jisu. Lema tu Turaga na lema tu ivacola. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. O, kerekere me masulaki mai na tuakaqu yalewa. Meni. O koya e tauvi koya tiko na turu ni dra balavu qai lako vata tiko na momosi ni yagona. Amen. Sa koya yalewa? Io, yalewa. Emeni. E sa dua na talatala qase? Na qu sis koya qase vei au e tauvi koya tiko na turu ni dra balavu, kerea me masulaki mai vata kei, e lako vata tiko na mosi ni yagona, e sega ni via kana vakalevu, e malumalumu. Oi. Sa donu, we will pray from here, believe and receive healing in Jesus' name. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai. Sa ciqomi na veivakabulai ena kaukauwa ni yaca i Jisu, Turaga. Ko ni sa vakabula oti, Turaga, na marama tiri dra balavu, yabaki 12 na iVola Tabu, Turaga. Keitou sega ni kila, Turaga, e vica na yabaki, Turaga, sa tauvi koya tiko na marama oqo, Turaga, na tiri dra. Ka ga keitou kila, Jiova, ni o kemuni na vuniwai ni veivuniwai, na beli ni nomuni sulu, Turaga, e a bula kina na tiri dra balavu ya. Io, Turaga, na qaqa ni masu, Turaga, mai na studio, Turaga, ni cakacaka mana, cakacaka yaco, Turaga Jisu, ena mataka saka siga. Iko turi dra, tao, tu vakadua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka saka ni siga edaidai. Iko na malumalumu ni yago, lako tani vakatikitiki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauta, Turaga. E rau vakabauta na yacamuni, Jiova, e rau qiri mai kina na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Io, Turaga, e kaya na vosa ni Kalou, era masuta na yacamuni, Jiova, era vakabauti kemuni, Jiova, ena yacovi ira na bula. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki. Vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Hallelujah. Our next prayer text this wonderful morning. Dua na marama mai Nasekula, Labasa. E sa mate na tolona, ka kauta sobu ki yavana. Sega ni dua na ka e caka rawa mai valenibula. We will pray over this lady that's from Labasa, Nasekula. Before that, we'll take the next call on the line. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Ina, o rawa ni vosa vata mai cake. Oi, sa donu. We will pray over your children this wonderful morning. Yes, we will pray. Almighty Father, let us Amen. Talatala qase. Turaga na lema tu Kalou, mati vavinavina tale na quata vinaka nikua. Mahulaki na qili na Kalou lako toma. Vavinavinataki na Kalou na lemu yalodina, lemu yaloloma, ena veivakarautaki na vuniwai oqo. Ledru cola na kwahewa, ledru cola vaviluveni. Dredre ruho taqea na Kalou, na tagi, na rarawa, na baca na Kalou, na veihuki na lequ Kalou, mati mahu e kekemu yaca Jisu. Turaga ni na veihereki, meru hereki, meru cola na lequ Kalou Turaga. Dola vuaru na mataniwere na Kalou, meru vakila sa na vacegu. Lama vuako na Kalou na quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga. Quata vinaka nikua Turaga na text lamo ni koto ma na lewa mai Nasekula mai Labasa. Dredre ho taqea na Kalou mati mahu vata. Ena vabausia na Kalou, ni iko na Kalou dau cakacaka mana, iko na Kalou dau veihereki, na Kalou Turaga, ina veivakaikaitaki ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu kaikai, vinaka vakalevu na lemu Yalo Tabu, vinaka vakalevu na lemu bukawaqa ena cakacaka ena kedra maliwa Turaga, ena cakacaka ena ledra cola, veihereki, veivakadeitaki ena quata vinaka nikua. Vuqa muni ga na text na Kalou e tamu liqirisi, vuqa ra mata qiri ma qai tamu re Turaga ni ra qiri ma, vuqa na text e tamu liwiliki na Kalou, yavalu era tadra tu, era harahara na Kalou na ledra baca, era hotaqe na na dredre. Lai macu mahu vata na Kalou na vabose na qota vei na nikua na vanua era hema cola mai ke. Me sega ni kucia na biau livaliva ni retio yaloyalo na Kalou, na nera dere ira na Kalou. Mera hereki na Kalou, mera vacegui, mera kaikai cake na lequ Kalou. Ena qota vei na nikua. Vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana, vinaka vakalevu na lemu kaikai, vinaka vakalevu na lemu ivacegui. Varokorokotaki meu yaca. Io meu yaca tale ga Jisu na lema Turaga, na lema Ivacala. Amen, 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 amen. To you, those our viewers who have tuned in the past hour, we thank you for your time. We thank you for continuing to believe in the Lord Jesus Christ and tuning in every day from Monday through to Friday in this Miracles to Happen program. We thank also the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, and Stanley, Mr Stanley Simpson, not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship. Hallelujah. This wonderful morning, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and the hardworking team here at the Mai TV studio, able to bring this program into your living rooms. For those of us that have received healing, for those of us that have received some positive feedback. Hallelujah. And that the Lord has continued to work in your life. Continue to spread this program to your friends and to your family. You might be saving someone's life. You might be encouraging someone back onto the road in believing that with God, everything is possible. So this wonderful morning, Friday morning, from here in the studio at the Mai TV in Suva, from our colleagues, prayer partners this wonderful morning, we wish you all a blessed weekend in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.